Mailam hunah khangnote Pasian in zatsak semsem ta hen. Singkung zong maw, a kung bek etlawm loin a pak khawng a gah khawng om ciang a singkung etlawm mah bangin pawlpi sungah zong khangnote om kei leh bangmah etlawm thei lo ahih manin khangnote mahmah panmun lala thang la to semsem lai ta un. Tuinah kha an tawh kivakna hisak ni na, daitakin i ngaih theih nadingin khatvei siapa le Kha Siangtho i muakna in mu tawh guai, khatvei khutte zangkhia ziahziah ni maw, beng ziahziah ding ne guai. Happy Sabbath. A masana pawlpi mite mai-ah thugen theih nadingna hun hong pia hi. Cidamna hong pia hi. Biak Pasian tungah zongna hun hong pia hi. Siate tungah zongna lungdam thu ko nuam hi. Tua banah a hoih tak tawh la hong saksak ahi Pa Mang Tawng le lawmte zongna aw khum taka mate aw li tawh ai thei bang la hong sa hi. Khangnote tungah lungdam thu ko nuam hi. Ina tunia ka thubulphuh pen bang hiam cih leh a man biakna ci-inah ka Lai Siangtho tel hong sim nuam ing. Koi ah kimu thei hiam cih leh Johan a lian 4 a neu 24 ah kimu thei hi. Johan a lian 4 a neu 24 ah kimu thei hi. Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi, a ci hi. I simkhiat Pasian Lai Siangtho tungtawnin i biak Pasian thu hong piaksak ta hen. Tuni inah Malaysia gam sung i et tak ciangin sum khek khang na sa uh hia? Khang mate, bang khang hia le? Kuan thei, dollar khang ci mate. Bang dollar khang thei nam? Ina American te le US te tu laitak bang ci hia? Tu le China ci ni maw? Ina America le US ut lo i ciangin China tawh ci ni maw? Van lei van zuakna gal kidona hong om tak ciangin amau gam nih kidona hangin i Kawlgam dong ciangah hong lawh inah i sum khek pen tu laitak dollar zi pen kilencip zo lo mate. Khang ci-inah i lungsim ah kinuam pong mawk mate. A taktak inah i dinmun a hoih lo lam ahi nam kimu maw? Inah hong khang inah US te inah dollar billion 200 val bang maw? Sente i van tungah 25%, 25 bang a khawn khangsak ci ni. Gentehna bang 100 sum, 100 man pen 25 kal leh tam cian lai ding maw met? Khawl ci dan thei ding mate, hih a khawn piakna tampi tak kihto uh hi. Tua kawmkal ah hih Turkey ci ni, ei Kawlpau le Turkey mate, a gam ah buaina om leuleu inah US te mah tawh, US gam mi pastor khat Turkey te i gam sung buaina hanga amah zong kipa kha ci ni. Lam khat ah Turkey gam kumpi in bang ci ngaihsun hiam cih leh US te i tholan hi ci-inah man ci ni maw? Inah tua US te na kha un a ciang na kha nuam lo hi. Hih teng tawh zong buaina om inah US te na sibuai hi mah tawh khalna maw, singsian na bawl hi. Tua inah hih bang hong bawl tak ciangin buaina tampi tak hong om leuleu inah a sum uh zong khang leuleu ci ni. Inah tua banah US le hih Turkey gam pen kilawm ta mahmah gam khat hi inah, NATO member a pa khat hi inah, US te tawh thukimna khat a neih uh pen bang hiam cih leh F-35 vanleng lei ding maw. Hih F-35 vanleng cih tak ciangin Kawlte bang ci hiam cih leh kupiau liyen ci maw. Inah ei dan, ei koi dan ci hiam cih leh ri dan a man thei lo. Inah leitungah a nei tam khol nai lo maw. Inah US te bek bawl thei inah Japan ten khat nei ding inah, England ten khat, Pianti ten khat cih dan a nei tam nai lo. US le a mai ngam kilawmpih te bek a nei hi. Inah Israel ten ah 10 hong nei nam maw. Tua hi inah leitungah hih kupiau liyen F-35 pen a zang masa kua hiam cih leh Israel ten zang masa maw. Bang zang hiam cih leh galsimna zang hi. Koi a sim hiam cih leh Syria gam nung deuh ah a kapna maw, tua zang inah lawhcing mahmah hi. Hi inah hih lei nading pen dollar tan 200 mah kisam hi maw. Tua hi na Israel te zong mailam ah zong 200 val bang lei ding amau na gim khin uh hi. Tua hi na Turkey te tawh tua dan a thukimna sa khat pen US President Donald Trump in ah phiatkhia ta hi maw, na leisak nawn lo ding ci-in ah om in ah a ngam kibuai. Tua banah Iran tawh zong buaina om leuleu in ah gentehna bang hih buaina, sipuai tawh peisuh buaina pen i Kawlgam ah sum khak thei kei leng i nute kha bangzah a nungta thei dia, kua haksa sa dia. US pan khak lo ding, kikhak thei lo ding. Aussie pan hi leh gam thumna, gam nihna pan kikhak thei kei leh i buai dia. Kibuai mahmah ding hi maw, tua dan khat na US ten ah thuneihna tawh a hih tak ciang a buaina tampi tawh om hi. Gal bang kido bang hi leh leitung gal hat penpen kua nam tu nai tak. Ina galvan lam lang Russia hoih mahmah, US lang hoih mahmah mate, US te budget a zat bang tampi tak man zang uh hi maw. Tua hi na hih bang gal kido bang hi leh lunghimawhna tam tak om maw. Ahi hang na hih gal kidona sang na kiliam nading ngaihsun uh hi. Ina hun tawpna hong nai ta ahi lam kimu maw. A haksatna neuneu i om tak ciang na ei na kingaihsun kha lo. Ina hih bang siatna, lungkhamna, gilkial dangtakna leitungah om ina, tuate i et tak ciang na hih leitung ina hun tawpna i a tawpna lam kiom ina, a tawpna i a khan tawpna lamah i om lam i lam ngaihsun kha nam maw. Namdangte tam ngen gen ni, Malaysia om Zomite dinmun na leh i ngaihsun kha ngei a, hih ci i om ciang ahi mah ding i sa kha a. I muhna la khang, i sumngahna la inn lamsang om zaw ci ni ei. Tua mah bangah siatna tawh zong bang ci a level a kikhang toto khawm khawm mate. Gitlohna lam e leh bang ciang zang ei a. Lawmta khat khua khat nangawn bang hi a, a kithat lomna zang ei na ei mi. Tua banah bang om lai hi a. Lawmta na sem khawm ina midang khat tawh a lawmpa hong op, song kizato tung mate, tuma kum 2 lai khawng ina tua dan a om hi. Kum 2 kum 3 lai maw tua dan a om hi. Bang hang hiam cih leh siatna level ah zong Zomite ki-om to ta hi, i khangto mah banga. Numei pasal pattatna lam e leh i level sang ta dia. I lei i kithei kha hiam? Hihte i om tak ciang na bang hiam cih leh leitungah siatna sungah i om hi nawn lo zaw na, Jesu hong kum ding a nai lam i kiphawk kha nam maw? Tua banah natna lam e leh hih ka nasep masakna Noela Hotel ah ka tuntung ina mi li, i Kawlgam mi, ei mi, ei khat hi na, tua ciang Falamte le Khalkhate nih tawh hi na. Hong tung masak, ka tung masak ua, ka sau metsak pah na, tua ciang na, HIV hong sit pah, sit sa di maw. Tua khit a sawt lo a, ei mi pawlkhat hong hon tun om ina, tua lakah, hih hotel paidan ka gen a leh, khat pan bang gen hiam cih leh ka lungsim ah ka vei mahmah. Kei la tungcil khem na, kei tua leh si ong kei ning ci. Oh, cina ken ka gen thei bang gen. Ina ka tuntung ai mana ka phone la kei la, ka phone ka puak pai la kizang thei lo. Bawlsak. Ina ka contact ding mi a thei tuan lo. Tua dan tawh kha khat tawh om ina, lunghimawh mahmah ama hihna hong gen hi. Ka kuppih dan ding thei lo hi, ka tuntung ai mana bang ciang kuppih ka hiam cih leh kei theihna tuaktak ah bangbang leh, CRC ei zong ina, ACL ei zong na khat lim ei lamah community kiangah pai in lan hiaksatna gen ing cih tawh kuppih bek hi. Ina mang sawt ngawm ngam lo na tua tawh ka gen tak ciang na kisuang ina nasepna pan khawl hi. Hiah kam khawngah meima hong om ta hi maw? Ka gen nopna zok bang hiam cih leh, hih bang dan ah, i um mawh loh natna sen sangsang pen hong om dan ka theih pen Malaysia pan hi pan hi maw? Inn lamah ta hiam tel nai lo hi. Tua hi tak ciang ah hun tawpna lamah ki-om ta hi na, hun nunung ki-om ta hi na, ei le inn nangawn zong i hihna pen kiphawk zo lo mate. Ahi ding bang kisa. Tua ahih manin hun tawpna ki-om ta ahih manin tuni i ngaihsut ding ci-in ah, a man biakna ci-in ah hong gen nuam hi. Tua ahih manin hih a man biakna tuni in ah ka gen tak ciangin ah hih leitung thupiang, hun tawpna thupiangte a gen nuam hi lo zah in ah hih a man biakna cih tuni i kisittel nading deihna hong gen nuam hi zaw ing. Ni khat i Zogam ah Nungak mel hoih mahmah ci ni maw. Kimpu te pawl mu lo a nge tu pah ding kikhawm le maw. A mel hoih lo liang ai ciang a maw. Siapa nong lamdang sa hi, Kimpu bang lamdang sa lo ding maw. Kikhop bel mahmah na, a mai a tu cit ziat hi. Tua le, siapa na et tak ciang a bang phawk hiam cih leh, a nik ten laih laih hi ci hi ve. Tu kal khat dang ciang hoih deuh mate. Tu lai a, a manpha deuhdeuh ci ni, 300 50 maw, 400 50 man maw. Tua pen hong laih laih ciang a, siapa na ngaihsun na, bang mu hiam cih leh. A nik ten bek pen teng 52 nei hi ci mawk e. Tua ciang kikhop lawm mahmah maw. Hi na tuni na, na kikhop i paina bang hang pai hi nam maw. Johan thu a gen tak ciang na, tui kiphum ding paite lakah pawlkhat khat Johan a tot om hi maw. Bang hiam, mual tan suan ci mate Lai Siangtho lui sungah. Teu bang hang hiang pai ni hiam ci a, a gen pawlkhat om hi. Topa i thugenna, Topa Jesu i thugenna le kuate pai hi a. Minam tuamtuam pai hi, pawlkhat tena an a duh man zong om kha ding hi mate. Judah mite na bang lamdang sa deuh hiam cih leh, Topa Jesu i na lamdang bawl pen deih deuh se uh hi, na lamdang bawl san ci. Greek te le bang hi a. Thu a thak neuneu mate, tu lai a thu thak neuneu. Hi na, Topa Jesu kiang a pai zong a tuam tek ci ni, a pai dan tuamtuam tek kipai hi. Tuni na hih lai a biakinn ah i pai tak ciang bang hang pai hi nam maw ci na ngaihsut uh hi. Hih lai John kici tangval khat in ah Khristian dih pen bangci mu hiam cih leh, biakinn ah kikhawm ding, prayer and worship nei ding, tu lai dan ah pi thum bang leng zo ding mate, diang ding na awng hi a ding, guitar tum ding, lam ding, tua sa ziau lel hi mate. Lungkim lel, den ciang a phuak pai na, Zomi khap om ei ciang na tui pen nitak lam nitum ngak kawm ci na, bawlung tua la om in ah, bawlung sih bah phengpheng in ah, cih dan ah tua pen aman ah Khristian nuntakna tua dan ngaihsun hi. Andy a kici papi khat in bangci ngaihsun hiam cih leh, Khristian nuntak i cih pen biakinn ah kikhawm ding, pawlpi upa sem ding, i sih ciang na kum bangzah pawlpi upa sem, Lai Siangtho bangzah vei sim, buppi sim, ci-in amau hoihna teng gen ding dan in ah ngaihsun ziau hi. Tua na Khristian nuntakna sa lel hi. I Zogam ah thupiang khat, i pawlpi sung thupiang khat bang om hiam cih leh, papi khat in ah kikhawm in ah, kikhawm khit tak ciang na inn ah hong ciah hi. Tua leh inn ah hong ciah tak ciang na, a huan ah et tak ciang na an kung cing khempeuh bawng khat in na ne hi. Amah heh mahmah hi ciang na, temta khat la pan ah tua a bawng pen a zadang satsak pah hi. A bawng pen pai thei nawn lo ahih manin ah tua lai tuk pah hi. Aman ah tua dan ngaihsun ziau lel hi maw. Khristian nuntakna cih kikhawm ding, inn i tung tak ciang na, i vengte a khawm leh, i veng ah i an kam cih khawng a nek khawm leh, tawng pah ding, hi soso ding, kitawl ding, tua dan a ngaihsun hi. Tua leh tuni na, hih a man biakna cih bang hi tam? Biakinn ah pai a, pai a la sa, nui a i omna, ahih kei leh kalsimna biakinn ah pai a i omna na, hih Khristian a man biakna ahi diam? Malaysia bangah ci ni maw, off day ngah ding haksa mahmah kisa na, kei nong bat uh leh bel off day ngah ding bang bel sum tawh lei theih bang leh a lei nuam phial hi maw. I off day ni, Sabbath ni off day ngah ding. Tua dan in ah haksa pipi in ah biakinn kipai in ah, kikhawm in ah, off day kingen na ki-om hi. Ahi hangin ah i nuntakna tak hi a, i biakna taktak a man ah i pua zo mah hiam? I pawlpi in ah thu lai gil ci diam? 28 belief kinei in ah hihte suang na i om hiam? Na i cih in i lungsim sungah om ding hi ci. A man biakna cih in ah i lungsim sungah om ding hi. Mawhna i bawl leh mawhna i sila kihi ding hi. Tuni in ah piangthak mi tampi takte in ah hih mawhna i thu tel lo ahih manin ah sawt piangthak lo hi. Ngaihsun kha lo hi. Pasian in ah mawhna pen bangzah tan ah thupi sa hiam? Bangzah tan ah lauhuai a koih hiam? Awlmawh lo om het lo hi. Hih leitung pen ni guk sung bawl hi in ah Pasian in ah hong bawl khit tak ciang na bang hiam? Thupha pia in ah hoihsa mahmah hi. Ngaihsun lo teh. Nu le pate in ah A tate it deuh se uh hi maw. Ta neiten thei ding uh hi. A tate bangzah ta vom ta se le a ngal pan thei hoihsa hi. A kah uh ciang nangawn mate hoihsa lai hi maw. Nu le pa mit ah Pasian in hih ah ta a bawlsa leitung nate hoihsa thupha a piak pen mawhna khat hong om tak ciang na bang hi a, samsia dikdek hi. Ganhingte nangawn bang ci a, kipeh a sa kine om hi, lingkung teng po hi, bang hang mawhna hang. Tu le mawhna hi lauhuaina. Pasian hih mawhna pen koih zo lo hi. Tua mana hih mawhna hi thuthuk i tel kei leh i nuntakna phamawhsak kinei lo ding hi. I nupa zahtak ding. Zawng masa lian 4 a neu 3 ah mawhna cinah thukham palsanna hi cinah na gelh hi. Tua ciang hih mawhna pen i nu le pa zakta lo i ciangnak bang ci a, i siate zakta thei dia, kizakta thei lo hi. I lam le gualte le kizakta thei lo hi. Tua hi manah i omna a diakdiak a Malaysia i om tak ciangnah i nu le pa tawh kikhen kigamla i ciangnah haksatna tampi le buaina tamtak dinmun kituak thei hi. Tua inah hih zahtang lohna panah kuamah awlmawh lohna, phamawhsak lohna hong lut hi. Inah leitungah a nawngkai le a lauhuai pen bang hiam cih leh mawhna bawl, mawhna i om khak hi a. Tua sanah a lauhuai zaw bang hiam cih leh mawhna i bawl ah mawhna i muh lohna, mawhna panah i kisik nop lohna nah tua kan lauhuai om nawn lo hi maw. Tua nah phamawhsak lohna, gupna ngah lo mite nang bang ci, bang hang ngah lo ding a, phamawhsa se lo i manah gupna ngah lo lo ding hi. Tua cianah mawhna khat i sungah om tak cianah, mawhna om tak cianah tua mawhna nah na sem inah hoih lohna tamtak om hi. Tua manah hih mawhna i lauhuaina inah i nuntakna i ngaihsut ding. Thupi hi. Naupang khat inah phutek khat a pu kiangah thu khat dong hi. Pu aw, leitung nuntakna i cih bang ci hiam? Koi dan hiam ci? Leitung nuntakna cih pen ci, i sungah ang hoihna le siatna ci ni bang ngamui nih om inah ci. Tuate ngamtang hi ci. Tuleh tua hoihna le siatna kuan zo ding hiam cinah a pu kiang dong hi. A pu inah bang ci dong hiam cih leh tua na an vak zawkzawk nah zo ding hi ci. Siatna lam na vak a le siatna an zo ding a, hoihna lam na vak a le hoihna an zo ding hi ci. Tua hi mah i nuntakna tuninah hih hoih lohna panah hoihna hong puak zo ding kua hiam cih leh i Topa Jesu bek mah hi. Hinah nisiminah i nuntakna thu nget den ding uh te, nai khat hal nangawn ah zong Topa kiangah i lungsimah ki-ap den a, ki-ap ding thupi. Bang hiam cih leh tulai ciang phamawh kisa nawn se lo, awlmawh kinei lo. Ahi mah kisa inah i nuntakna tua kipai hi. Hih pen Pasian deihna hi lo cih kingaihsun nawn lo inah, ei mah zum kei po le cinah kingaihsun tai manah siatna le hoihna i khen theih nadinginah ngaihsut uh ahi. Nihna bang hiam cih leh a man biakpiakna i cih inah i gamtatna om ding hi ci. A man biakna cih inah ni khat singtang ka vak cil ci ni maw. Inah Mizo gam Haulawng khua inah ei ba a pai ngei ten thei nu cinah Lunglei tawh bang kigamla khol lo ci ni. Tua lai-ah vanzuak ka pai tak cianginah ka mangngilh thei lo. Inn sungah ka lut tak cianginah inntekte i omdan, a inn siangtho dan pen phat masa hi. Tua dan kei leh piahkeden khat mu inah, ei zong hih piahkeden ka muh cianginah a piahkeden en inah, no, aw, inntekte no Adventist no hiam cinah dong hi. Inntekpa zong lungdam tak, hi mah ngei, Adventist hi ngei, hong cinah, nang koi cing thei na hiam cinah hong dong hi. Hih lai na piahkeden ah Adventist te piahkeden om hi lo maw ka cih leh a lungkim khol lo hi maw. A dang hi inteh, hong ci hi. Tuninah mite nah Adventist na muhna koi dan na mu hi nam? Inn sungah piahkeden hi nam? Ahih kei leh i puan tungah logo hong muh hang hi nam? Tuni i kikhop hanginah Adventist mu leh tuni bekbek a kikhawm mi tampi tak om hi. Zauhih pawlpi zong Seven Day Sabbath mah tang inah, Seven Day Baptist zong na tang hi. Church of Gospel dong na tang hi. Tampi takin hih ni mah na tang hi maw. Tua banah pawl dangten dong bang ci lai a, tuninah antang thunget dawkan numeite bang mate antang thunget na nei lai uh hi ninah maw. Tua inah ka gen dong bang hiam cileh, i hihna min bangci mu hiam? Aman biakna i cinah i ngamtatna om ding hi. I biakna nah i ngamtatna hong lak ding hi. Peter zu Peter zu pen Topa Jesu hong sih kuanah singlamteh tawh kikhai ma ci ni maw. A kimat ciang a nung zuizui inah, tua hong zuizui tak cianah Luka lian 22 no 54 pan a 64 ah en leng kimu hi maw. Galilee mi hi teh cinah numei khat na gen hi. Tua banah ama pawl hi teh, Jesu tawh kikhawl hi teh cinah thum vei tak mawhsakna nei hi. A mi et lian cianginah bang mi hiam, koi pan pai hiam cinah thei lian hi. Tuni i nungak pawlkhat kuihsak mahmah hiang, pawlikten Sente na sa tuan lo hi. Na thei veve uh mate, Kawlgam mi cinah i hihna kithei veve mate. I tangval pawlkhat zong kimalis taisak nuam pian i sam me thang mate. I sam mah bel kibang dektak napi hal i mel le i paidan le i ngamtatna kivalak thei mahmah lo mate. Tua bang mah mi zong amah zong i pai ciang na i hihna khat ten koikoi ki-om hi. Na phawk lai uh na maw, Pu Zo Sia bang pai lai. Limtaka tangval nungak dong ngen leng bangci ci hia? Hoih limtaka hong ngen leng bangci bang gen hia? Na hihna hong thei ning cim gawk ei ve. Na sang thei uh na. Nang lawm ngai maw, lawm ngai lo, ai nam maw thei lo mate. Na hihna hong thei ding hing ci zong gawk ei ve. Bang hang tua pau thei hiam? Tuninah i hihna pen i mel ah kilang hi. Zudawn mahmah khat a mel ah zudawn mel mah na pua hi maw? Tua ahih manin bang om hiam cih leh, a man biakna cinah i gamtatna a kilang kul hi. Tua na, tua a kilak, tua lak kei a leh, tua dan a kilang kei a leh bangci ding hia? Min khen thei lo ding mate. I nuntakna inah Topa Jesu a neite inah Topa Jesu hihna mah na nei hi. Nikhat USA gamah meileng pawl tung inah tulai dan inah a chiat inah Apollo a kici khamhang ta khat, putek khat ci ni maw, tua om inah amah nasep zong sawt ei manah tua lai-a khualzin gamvakte inah na pakta mahmah hi. Meileng tung bang muh ciangin Apollo cinah a khut van inah moh a neiten moh pia cih dak khatah mi maingap le mipi itna mah tua lai duty nasem khat om hi. Ni khat ni tak ciangin ama duty hun hong tung inah kamsiatna tawh ci ding hiam, guah hong zu inah huih hong nung hi. Hih bangin guahpi huihpi hong nung ahih manin amah tung ding hun nailang ma tung zel ahih manin tua mah a kithawi hang kithawi ngam pak lo hi. Tua ciang bang cih ding thei lo inah tuipuan silhsa inah amah i nasepna munah hong pai hi. Khuazing ta ahih manin huih le guah tam ahih manin meileng paina lei pen hong kisia hi. Hong kisiat lam thei ahih manin putekpa Apollo pen a lungnuam thei mahmah lo. Meileng cik ciang pai na maw cinah tun lai dan inah kizopna ci ni maw, kizopna pen na hoih lo lo ahih manin amah zong dah mahmah inah om hi. Meileng ging vovo ciangin meileng a masa dah bangmah mu lo ahih manin pongman a hatna zah zui hong hat hong pai hi. Apollo zong amah theih tawp inah awng inah a mei tawi inah awng hi. A hiang tua dan awt hangin a mei lah bangmah kimu lo. Meileng hat semsem. Amah aw lah meileng aw sang ngaih zaw lo ahih ciangin kum za thei lo. Inah meileng hong accident inah tampi tak na liamna baina sihna hong thuak hi. Tua dan thuak ciangin hih pen a kua hang hiam cinah hong kikum uh hi. Zum kitung inah tua zum kitung tak ciangin thu kisit ciangin kuaman dawng thei mahmah lo te, Apollo in ken mei tawh ka pua a tua dan tua na ka hi hi cinah na gen zel hi. Hih bang a kiselna uh ah zum, thukhen zum ah a kiselna uh ah kuaman a dawng thei loh tak ciangin khangno khat Sydney a cim mahmah khat in ah dam dot hi maw. A pu lu aw, nang tu laitak in ah na mei na pua hiam ci-in ah dong hi. Ka mei pua in ah ka mei ka sang khai in ah ka awng hi ci. Tua leh tua na puak mei in ah a tang hiam a cih leh tang lo hi ci-in ah na dawng hi maw. Hi in ah tua mah bang in ah tuni in ah i nuntakna meidan mah in ah i omna khuavak i gamtatna kilak ding hi. Gentehna bang in ah i Khristian nuntakna bang thankhik dan hi lo ding uh teh, thankhik peuh mah a sing i a zawng zui in ah a ngial kila hi maw. Tua bang a i nuntakna gentehna bang zu dawn thei tawh kithuah leng zu dawn suk pah cih dan hi lo zaw in ah mite a ding in ah muh theih ding in ah meivak i hi ding in ah Topa i sung deih. Mate lian 5 neu 40 i tak ciang in ah meivak rai i tang ding deih hi maw, i tang ding deih hi. Tua ahih manin ah i tang theih ding in ah thupi hi. A thumna, a man biakna i cih in ah i lungsim, i gamtatna om mah bang a mun khempeuh ah om ding hi ci. Sanimu. Sanimu pen sung nau pan a ka thei pan hi maw. Sanimu ka theih tung a pen Kawl ah sani tai om ci leng, sani tai cih pen ei pawlte a cih in ah sanimu pen a thupi mahmah ding a ngaihsun hi. Sung nau sanimu om ci leng umna lam khangto te maw cih dan hi in ah. Ni khat ka ute in ah sanimu bang pai ta ing ci in ah, kei ta leh zu na kham maw kei ve. Aw, sanimu pen zu kham cihna ve maw ci in ah thei pan hi. Tua ahih manin ah i upna pen khat vei ciang in ah i upna khat teh kilen mahmah teh, zu khamsa hi hang in ah i pawlpi thu gen ding hi leh hehsa i buan ding a zong in ah ki-ut hi. Ka mangngilh theih loh khat, ei pawlte khat hih lam sang ah mate a zuih zawh loh hang in ah i pawlpi a vei tak a vei hi. In ah lungdam pawi ni, pawl dangte in ah amau ei koi dan ci diam aw, ei sang bawl zaw deuh ci ni ei, limtak a bawl in ah hatah tawh bawl uh hi vaw. In ah tulai dan leh lasiamte lasak dan hong ci nga om hi. Tua tak ciang in ah pawl tuamtuam pan a lasiam tua pa lasak dan ci a cing om laitak in ah VC Mang lasak a cing khat om om hi. VC awng bah ciauciau lam bah zong. Tua leh i pawlpi mipa zong nam pian phelphel ei ciang a, ci. VC Mang pen a gen a cia khanpin pah lian pai phei pah, no pa ta hi sawka maw ci. A pulpit tawh a diang phei pah maw, kitom phei pah hi. Ka cidamna bang hiam cih leh i lungsim ah i koih i cing in ah i gamtatna tawh kibang thei mahmah lo mate, i upna tuam khat, i gamtatna tuam khat, i theihna tuam khat hi in ah kiom thei hi. Tua ahih manin ah i ngaihsutnate ah bangci dan ah i ngaihsut ding hiam? Ni khat Jerusalem khuapi sung khat ah zin tung dingin ah la tawh khualzin mi khat hong tung hi, hong pai hi. Kongkhak khat kiu in ah, inntekte na om uh hiam ci-in ah kongkhak kiu hi. Tua leh tua kongkhak kiu tak ciangin ah papi khat dawng in ah, ei, om mah ung ei ci. Hih lai-ah kong tung thei diam? Hih ngan an ding in ah kicing an ding a ci-in ah gen hi. Zing ciang ah khualzin ding hi, tua dan tua dan hi. Jericho khua lam pai ding hi ci-in ah gen hi. Tua leh inntekpa in, aw, tua leh hong tam in, nang kua, tu lai-ah kua beh na hiam ci-in ah na dong hi. Aw, kei Abraham suan hi ing ci-in ah na dong hi. Aw, tua leh Abraham suan na hi leh hong tung in, kei zong Abraham suan hi ing ci-in ah hong kiholim uh hi. Innteknu an huan in ah an min ding hi ta, nam viauviau ta maw. Tua leh hong kidotdot bua leh penglam ka bang phawk zaw nang mate. Hong kidotdot bua leh Abraham suan ahih hangin ah Samari mi na hi citciat. Nang tu leh Israel mi Samari na hi a leh, Abraham suan Samari na hi a leh, hih in ah hong tung thei lo ding hi teh ci-in ah penglam ka dan ah nidang ciang neksak ding a maw na koih hi. Amah zong paikhia in ah nuam hi. Zintang zong leuleu maw. Tua om tak ciangin ah, na zing ciang, zingsang ciangin ah khualzin dingin ah hong zomto hi maw. Khualzin nading pen Jerusalem panin ah Jericho khua hong pai phei ta hi. Tua dan hong pai a leh lamkal ah migilote i bawlsiat damiah a tuak khat na mu hi. Tua pa et a leh a kua hiam cih na et a leh zan nitak a zin a nolh pa na hi ngingi, Judah mi na hi ngingi. Ei leng bang ci ci nam? I en dia i galte. King simmawh pa hi sia. Ciamui group sungah bang ci a, Tedim sangkah lai bel Tedim te bel dawi no vive ci bel te. Gilo sa luai siang a. A tu dong siang khan pin lai maw. Mangkangte bel a buli bel te. Zawhthawh tawh hih ngop. Kimangngilh thei lo kha ding hi maw. Ang tua Samari mipa na a muh tak ciang na bang ci a, zin a tunsak lo, an lim viauviau ne kha lo mate. Tua a hawlkhia pa hi ci a theih ciang na, na cing sei lo mate. Ina liamtak na khoi na a la tong koih ina, zin tung buk a koih ina, sum pawlkhat nusiatna hoihtak kem a sawl hi. Hih i muh tak ciang bang om hiam cih leh, i lungsim sungah bang i pua hiam tuni inah? I lungsim ah bang i koih hiam? Tua i lungsim ah i koih inah haksatna hun, zetna hun ah ngamtang lian hi maw? Zetna puk i cihna dang hi tuan lo hi. I lungsim ah i koih penpen na sem mana kituak hi lo lel hi. Ci le sa deihna i tuk a leh i lungsim ah tua om hi man kituak hi lel hi maw? Tua hi mana i lungsim sungah Pasian thu inah hong let ding pen a kisam penpen ahi hi. Hih a man biakna i ci inah i pumpi i lungsim sungah hong teng theih kei a leh tuni inah utdan a kingamta ding hi. Hih Adventist maw, Adventist lo, bangmah kitheihna kilamdangna om het lo ding hi. Leitungah mi tam penpen gam khat inah bang hiam cih leh India gam hi a, leitung mi tam penpen khuapi khat inah bang khuapi hiam cih leh Calcutta mate khuapi hi. Hih Calcutta ei mi a pai sangkah tam peuhmah inah dong le hatah siamte dong bang hiam cih leh mi tam peuhmah nidang a a sisai pute nang a om lai inteh siam maw? Tam mahmah i ciang a bei thei mahmah lo. Tua lai dan ah tua a pai khatte na a gen uh ciang na mi tam mahmah hi ci maw? Evangelist khua sungah i vak ciang mi tam kisa lel mate. Tua na tam mahmah na hih lai-ah tadawngsa khutdawh ngen ci liang lo. Tam leitungah tam pen ning kikoih hi maw? Leitungah a nin penpen khuapi khat kilak ko cih leh kua kilak, kua khuapi kilak ding hiam cih leh hih Calcutta khuapi kilak ding hi. A yang hi a tan nin inah bulhlawn ah khutdawh ngen tam inah vai ngam a Biden gen ciang bang ci a buta ngei ah mi a sisa bang mate. Thoi bot om hi ci liang ei ve maw? Khutdawh ngen a kip tawh a tam mahmah hi ci. Ahi hang hih lai khuapi ah amau biakna, Hindute biakna thupi sa a bia tampi tak om hi maw? Tua lai-ah om hi. Tua khua sungah thupiang bang om hiam cih leh ni khat pasal khat kizem zelzel nektaih tawh khohpuan silna khua sung vak khat inah mi khat a si a a ngaihsut khat mu hi maw? Tua i pa kiangah bang om hiam cih leh puan khat kipha hi. Tua leh tua na puan kipha a om na pan na mi na sum koih. Sum koih inah a paite na sum koih tawng khia hi. Tua pasal khat in a muh tak ciangin a ngalh pa tai inah ama i sum neih teng khempeuh lawn hi. Tua puan a tu hi. Tua siktang khat ei lam bang lo maw, hi Malaysia bang ci ni siktang kizang lai ci ni sum. Tua khat teng nging velvel inah a piang nop ciang bang hiam cih leh tua mipa a lumpa ci ni maw, a si a kisapa hi. A bil ngei ah tua siktang kem an ah aw sum hi ci nang thei tak ciangin ah tua pan ah tua sumtang la hi. Tua sumtang ang lak tak ciangin ah mi na bangci mu lo hiam cih leh aw hih pa pen a si lo hi cih thei ei ciangin ah a ngei ah om den ah tua a sum lak, sum piak tawh lak kik ngeingai hi. Hi na hih pa pen a khoi ding kuamah om lo hi. Tua tak ciangin ah kuaman dong et a nei lo. A nga lam pan a ki-et lo tawh kua hong pai hiam cih leh numei pawlkhat a sam tun sa ci ni maw, na puan kang silh in ah hong pai in ah tuate in ah tua mi kep nop loh, mi khoih nop loh, mi khoih nop loh, a ngei nangawn a nek nop loh tua pa pen hong la in ah mawtaw tawh hong koih in ah zato ah hong puak hi ci. Tua pen kua hiam cih leh Mother Teresa le a lawmte hi. In ah bang hiam cih leh hih lai ka gen nop thu in ah i nuntakna Pasian thu i up tak ciangin ah i nuntakna i cing ding hi a, i ngamtatna i lungsim ah om a, koi mun koi mun i om zongin ah mi hehpih theih ding dinmun beh i hehpih theih nading ciang kihehpih a, i ngamtatna hong lak kul hi. Tua in ah a man biakna hi. I ngamtatna Pasian thu i upna hong kilehbulh leh hi in ah a dahhuai mahmah leh i nuntakna mi a dingin ah etteh tak cing lo ahihna kimu hi. Tua mah tuni in ah hih a man biakna i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh biakna, a man biakna i nuntakna kicing in ah kikem in ah i ngamtatna kingamta hi. I upna le i ngamtatna hong kilehbulh a leh hun nunung hi ta ahih manin ah tuni in ah mite nungzui in ah ki-om lel ding hi. Bang hang hiam Adventist pawlpi i om hangin ah i upna in ah hong gum ding ahih manin ah i upna le i ngamtatna hong kilehbulh leh haksatna tamtak kituak ding hi maw. Hi in ah i den a gensa bang a leitung hun siat dan i et tak ciangin ah hawmthaw om nawn lo. Zomite namdang gen lo ding uh teh. Leitungah a khangto lo penpen gam le a zawng penpen gam khat ah hong kiciamteh Kawlgam hi a, Kawlgam sung pan zong i et tak ciangin ah, hong ki-et tak ciangin ah a zawng penpen le pilna nei a tawm penpen ci mai ni maw, tua hong ki-na i khamtung gam hi. Hih i khamtung gam ah a tengte sungah i et tak ciangin ah a zawngkhal pen te dinmun i et tak ciangin ah siatna lamah leitung level ah ki-om to ta hi maw. Natna lamsang hawmthaw om lo, gitlohna lamsang zong hawmthaw om lo. Hih i et tak ciangin ah hun nunungah om i hih lam, i bangkuah sung nangawn ah zong, i lawm le ngualte tung nangawn ah zong natna gitlote om tak ciangin ah lamdang mahmah kisa ta in ah siatnate in ah i sanggam, i lawm le ngual, i meltheihte tungah hong tun ciangin ah hun nunung om i hih lam hong phawksak hi. Tua ahih manin ah hih hun nunung i om tak ciangin ah cihtaka i om nading mate, den Lai Siangtho sim bang Pasian pen kha ahih manin ah kha lamlahna mah tawh i nuntak theih nadingin ah mimal kim ciat tungah Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Hanthotna kicing mahmah mate guai. Kei bang nidang a lusu den, kei tuni bang lusu man lo, zang nopsa lua. Nina Samaria mihoihpa hong gen ciang khansa mahmah ka hi maw. Hei kikhawmkhawm, kikhawmkhawm in ah i lungsim takpi zong hi khol lo in. Thugen siam mahmah kha, thugen in ah. Thu a gen ciangah na gu lo ding, tua ci lo ding, duh a phuaihamna nei lo ding, numei mawhna bawl lo ding cih khawng gen in tua. A ci a pen, a zan nitak a khat pen matsa nei ci ve, vengta khat khum khikhe in ah, nipi ni zingsang kikhawm in kikhop tuah ciangah nitak a na vat ding ci-in ah a gel khikhe hi in ah. Tua gen tak ciang a zi kisuang lua mahmah in ah, lungsim ah phu phelphal didi ven. Ciah dingdeng in ah kikhop man lo in ah, a khah ziau. Khah ciah lawmpa tun ciangah, koi meng bawlpak veu le, bawlpak un i nitak i eih kawng dei zazen e, cia. Lawm ken khah khia i veng ci. A bang dia khah na hia ci le. Na thugen a na gu lo ding na ci ve le. Ci. Tua mawk mu mi ta dia kigen hi lo maw mi a dia ci. Hi na. I nuntakna ei a ding khawng kigen khol lo mi a ding khawng mate. Kigen khia na. Ya Samaria mihoihpa bang zong. Amah bawlsia hi ven. A tua dami a tua laitak leng phei a tawsui phei hen lai leh. Mate awi bek tak ing zan ni a nung tua ci bawl ci leh. Kei leng awi phet tak ing a ci ding kei. Ci lo in aman limtak a maw. Na phuak siamten zong aw. Hong bawlsiate bawlsia lo ding maw tawh. Thuman tawh, thutak tawh. Hong samsiate samsia lo ding. Thupha tawh thuk ding. Siatna khempeuh kizosak lo ding ci tawh. Hanthotna hong pia siapa tungah. Nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah tawpna lam hisak ni in ah, thuzaksakna tawmcik maw. Sum Pau Khan Kim, Khukdin thunget, Sia Thu Mung, sumpi hanthawn ding Pa Thang Khan Mung, Kepong maw. La pawl khangnote, la makai Pa Mung mah in ci-in ah. Umsel, Sunway of Setapak of Maruri Hangtuah vengah Pa Pau Lian Mangte inn ding maw, Tuesday ni, Silikuching ah Pa Mungte kiang maw, Pa Do Lun Mung, Pa Mungte kiang hi ding hi. Khawm zo teng, pai zo teng, Pasian thu simsim ding hi, hun nunung mahmah ta hi. Ina tawpna la ding ZBC 265. Ditlam in Topa min khan a nei khawm ni. Kei a ding a khau suakpi, nang sa kong, na pang bang pan hong kizui, tha khat lua khia si le tui, mawh kiphel thuam na hi e. Hong sutthei na hong sawp hen, ka khut in ka sepna tawh, thukham dei na cin zo lo, a ka dei zo mah leng zong, tawm lo khitui luang hang zong, mawhna kiphel zo sam lo. Nangmah bek in nong hon zo, khut sung bangmah keng lopi, na singlate kong bel hi. Puan nei lo nangman nong buak, cimawh hehpihna kong zuan, kihhuai tuina kong bel hi. Nong silh kei ka si ding hi. Ka nuntak lai hi ta leh, ka sih laitak hi ta leh, theih loh gam ka kai ciang zong, thukhenna mai kong tun dong, kei tang kidam suangpi aw, nangmah sung hong belsak aw. Thu ngen ni. Van a sang bel om kong biak uh Topa ka Pasian aw, nangman nong hehpih a, kong thungennate nong dawng a, nuam tek a hun nong zawhsak man lungdam thu kong ko ing. Topa, tuni a ka zak uh thute na kicingna khat zong om lo hi mah ta se leh, ko a za ngai mite in ah Topa Pasian aw, khanlawhna teng piangsak inla Topa Pasian aw, tuni a ka zak uh mah bangin Topa, nangmah i thuman pha tawh nungta, ka lungsim, ka gamtatna uh ah, mun khempeuh ah nangmah in a khuavak a tangsak theih nangun mimal khat ciat tungah thupha nong piak. Nang deih in thu khempeuh mun nang suan nui ka Topa i sum suangin Topa ka Pasian aw.